Shalom. Selamat wari Minggu man banta kerina. Guna kelancaran kebaktianta, kebaktian Minggu, maka iharapken kami alat komunikasita ntah pe HP inonaktifken, ntah pe banci i-silent, bujur. Man kerina perpulungen asa bancina tedis guna ngalo-ngalo barisen prosesi. Man bandu barisen prosesi, banci reh kam ku lebe enda. Banci kita kundul. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas menaken kebaktin enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Lit piga-piga penekanen momo. Si pertama, bidang koinonia, Permata. Akan dilaksanakan Bible Exploration Journey dengan nama Story of David pada hari Minggu 22 Februari 2026. Sepulang gereja di ruang baca, mari membaca Alkitab bersama. Akan dilaksanakan PA Permata ataupun jam doa pada hari Sabtu 28 Februari 2026 pukul 16.00 sampai 19.00 WIB di ruang sermon. Akan dilaksanakan Sportify Permata pada hari Sabtu 28 Februari 2026. Untuk lengkapnya akan di-share di WA Group Permata. Dua, Saitun. PA Saitun ilakoken i bas wari Kamis 26 Februari 2026 jam 09.30 WIB. Sebagai tuan rumah, Nande Mei Linda Tarigan atau Karo Giani Sembiring. Ingan i Saung DUB GBKP, pengelayasi Pertua Emeritus Bapa Maya Tarigan. Momo pemena doa pagi. Mulai wari Sabtu, 7 Maret 2026, ilakoken doa pagi si pemena man kerina jemaat GBKP Runggun Bogor Barat, mulai jam 7 WIB. Ingan pulung, ruang sermon GBKP Runggun Bogor Barat. Iharapken dukungen ras kehadiran jemaat. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngucapkan ras ngataken selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe selamat ulang tahun perjabun periode tanggal 16 seh 22 Februari 2026. Sehat-sehat, panjang umur, ras Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina. Momo panitia pengadaan tanah gereja si peduaken. Rapat panitia pengadaan tanah gereja si peduaken i Bogor ilakoken i bas wari Selasa 24 Februari 2026, jam 19.30 WIB, i ruang sermon Bogor Barat. Iharapken kehadiran kerina anggota tim. Bage pe, man banta si e denga reh ku kebaktin Minggu i bas Runggun Bogor Barat, ipersilahken kam gelah banci hadir kam ku ingan enda guna petandaken. Mejuah-juah, puji Tuhan. Aku minggu si enggo lewat, enggo kam aku ku gereja enda, minggu si lewat jam 10. Kuakap be Bogor, Bogor enda. Mengunjungi keluarga, abang jenda gelarna rakut Perangin-angin. Ia kakangku, kaka sintua. Ia tading bas Taman Yasmin. Tapi mbarenda ia la ku GBKP, ia mbarenda ku gereja Taman Yasmin. Samna kueteh mbarenda ia panitia pembangunan Taman Yasmin si bermasalah ndai, maka enggo kueteh ia je. Jadi, em enggo kap perkenalanku, tapi banci aku rende sitik. Silahkan, silahkan. Pakai musik. Pakai apa enda saja. Pakai saja. Kasih setiamu yang kurasakan, karena begitu besar berkat Tuhan selama ini kepada saya. Saya menyanyikan sebuah lagu, Kasih Setiamu yang Kurasakan. Kasih setiamu yang kurasakan lebih tinggi dari langit biru. Kebaikanmu yang telah kau nyatakan lebih dalam dari lautan. Berkatmu yang telah kuterima sempat membuatku terpesona. Apa yang tak pernah kupikirkan, itu yang kau sediakan bagiku. Siapakah aku ini, Tuhan, jadi biji matamu? Dengan apakah kubalas, Tuhan, selain puji dan sembah Kau? bas gelar Dibata Bapa, si ndengkehken pingko-pingko manusia, i bas gelar Jesus Kristus, si jadi ingan manusia nuri-nuri, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari manusia erlebuh man Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat, 1 Petrus 3 ayat 17, erpalasken kata Dibata enda, sipuji Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 287, bait 1 ras 2. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Pujin man Dibata. Dibata kap si Mada Kuasa, Sekawal manusia, Ia kap Tuhan si meganjangna. Dibata kap ingan manusia erlebuh. Dibata ngaloi manusia si erlebuh man baNa. Nginget kerna perbahanen Tuhan si mbelin, sipuji Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 275, bait 1 ras 2. pengakun kerna kinikoten manusia. Megati perbeben geluh erbanca manusia kote i bas kegeluhenna, turah pe erbage-bage kebiaren ras kearun ate piah lanai ietehna tumburen. I bas beratna baban geluhna, idalami manusia me ingan nuriken kepiceten ukurna. I bas ngelakoken si mehuli e pe megati lit kalak si rusur ilat, erpekat janah erbahan siding kempak kalak si nehken kebenaren. O Tuhan, sampatilah kami. I bas paksa teneng, marilah sisehken pingko-pingkota man Dibata. Mari tole sisehken pemindonta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 462, bait 1 ras 2. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Padan Dibata kerna pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erlebuh man Dibata. Kalak si ngkelengi Aku, Kukelini kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi dingen si permuliakenca. Masmur 91 ayat 14 seh 15. Mari sipuji Tuhan, si enggo pegegehi kita, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden, nomor 96, bait 1 ras 2. perpulungen enggo banci kam kundul. Gundari mari sidengkehken sada pujin i bas PJJ sektor Semplak nari. Dage kai ndia kubahan, nina ukurku, maka aku ikelengi Dibataku, endeskenlah kerina geluhndu man Dibata. Ola terpagi-pagi dahiken gundari, gelar Tuhan termulia arah pujin si enggo ipeseh. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Epesus 6 ayat 14 seh 20, kuogeken secara tunggal man banta kerina. Epesus 6 ayat 14 seh 20. E maka, tedislah kam, pakekenlah ketuhu-tuhun jadi bentingndu, pakekenlah kinibujuren jadi baju besi guna erperang, janah pakekenlah keriahen ukurndu meritaken Berita Si Meriah kerna kemalemen ate jadi sepatundu. Bahanlah kinitekenndu jadi ampang-ampangndu katawari pe, alu e banci inimpetindu kerina anak panah si gara si ipanahken si jahat. Alokenlah keterkelinen jadi topi waja man bandu, janah Kata Dibata jadi pedang si ibereken Kesah Dibata man bandu. Bahanlah si e kerina alu ertoto, mindo penampat man Dibata, ertotolah i bas bukuna alu kuasa Kesah. Erkite-kiteken si e, erjaga-jaga dingen tutuslah kam i bas ertoto. Ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata. Janah ertoto pe man gunangku, gelah ibereken Dibata man bangku kata-kata si payo adi aku ngerana, dingen gelah pang aku ngerana dingen petangkas rahasia Berita Si Meriah e. Sebab guna Berita Si Meriah e me aku jadi utusen Dibata, janah ipenjaraken pe. Ertotolah kerna aku, gelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah e, bagi arusna aku ngerana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta, sipersada ukurta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si isembah ras itandai kami i bas gelar Jesus Kristus. Tuhu malem kal ate kami janah meriah kal ukur kami. Sebab i bas wari enda, Minggu Pasion si peduaken, tetap denga kami kerina anak-anakNdu iberekenNdu kesempaten guna banci reh ku rumah pertotonNdu. Ate kami nembah muji Kam, rikut pe ndengkehken kataNdu. Segelah jelas man kami anak-anakNdu, uga kami harus ncibalken diri kami. Uga kerna penandai kami kerna Kam, Tuhan Dibata kami. Maka Bapa, i bas minggu-minggu sengsara Jesus Kristus enda, ate kami tole ndengkehken kataNdu. Maka ngeranalah Kam, Tuhan, arah kemahenNdu pandita kami si dem kekurangen, Kesah Si Badia si berotoritas i bas ia, si ngajari ia, nehken kai si jadi pergegeh i bas Tuhan nari, rikut sura-suraNdu, Tuhan, man kami kerinana. Percaya kami, Kesah Si Badia si mereken pengertin man kerina ngawani perpulungenNdu, segelah kataNdu enda erbuah i bas kegeluhenna. Dage ngeranalah Kam, Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus kami enggo sikap ndengkehkenca. Amin. Syalom. Mejuah-juah. Bapa nande turang senina si nikelengi kami, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas suari enda ibuat i bas kitab Masmur bindu 86 ayat 1 seh 7. Mari sipepayo Pustaka Si Badia si lit i bas kita, Masmur 86 ayat 1 seh 7. Iajuk kami kita ngogesa secara responsoria, pegancih kita, ibenaken i bas kami kari ayat ganjil, ayat 1, E makana iteruskenndu kari i bas ayat 2 ayat 6, bage kari seterusna ngayak ayat 7 kari siogeken kata Tuhan enda. Mari kekelengen ni Tuhan, sioge kata Dibata bagenda nina man banta. Pertoton mindo penampat. Pertoton Daud. O Tuhan, begiken min pertotonku, aloi min aku, sabap musil janah medanggel kal aku. Gedang-gedang wari aku ertoto man bandu, Kam kap Dibatangku, mekuah min atendu. Sabap mehuli kap Kam man kami, dingen nggit ngalemi, kalak si erlebuh man bandu tetap ikelengindu. Tupung aku i bas kesusahen, erlebuh aku man bandu, sabap ialoindu kap aku. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi kata Dibata man banta. Ya, kekelengen ni Tuhan, i bas minggu si lewat, enggo kita bengket ku bas minggu Pasion si pemena. 7 minggu ke depan kita akan masuk dalam minggu-minggu sengsara Tuhan Jesus Kristus. Ras i bas minggu si lewat, akap kami jelas kal kata Tuhan man banta ngatakenca bahwa hidup kita tidak pernah terlepas dari penderitaan. Hidup kita pasti akan selalu ada masalah, perkara yang harus kita hadapi. Bahkan pencobaan-pencobaan juga bisa mengkenai kita. Tapi kekelengen ni Tuhan, i bas minggu si lewat ketika dibukakan sebuah realitas bahwa hidup ini akan penuh penderitaan, tapi kata Dibata ngatakenca man banta nina e mekap, "Megenggenglah." Ya. Em i bas minggu si lewat. Megenggenglah, sabarlah, bertahanlah. Sekalipun ada penderitaan, ada pencobaan, ada kesusahan. Ras minggu si lewat, adi si inget denga kita diajak belajar dari satu tokoh besar di Alkitab, e mekap Job, ya, Ayub. Bagaimana Ayub dalam satu hari itu, kai nina kata Dibata, lenga dung juak-juak si sada ndai ngerana baba berita ceda ate, enggo ka reh si deban nehken berita ceda ate, me bage. Berturut-turut, hitungan detik. Kerina kai si i bas ia keri, bahkan termasuk anak-anaknya. Akap kami, em penderitaan si lanai bo tanggung, mengerikan bagelah ya. Tapi kai si banci sipelajari arah kekelengenta enda Job? Kata Dibata ngatakenca payo tuhu dia menderita, dia susah, dia sedih pada saat itu, berdiri ia ikoyakkannya ya. Icaingkenna nina uisna, e makana icukurna takalna, bukna, e makana sujud erjimpuh ia. Tapi yang kita lihat, bagaimana Job di tengah-tengah kesengsaraannya, penderitaannya, ada iman yang luar biasa yang kita lihat lewat perkataanna nina, "Dengan telanjang aku keluar dari kandungan ibuku, dengan telanjang juga aku kembali ke dalamnya. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil, terpujilah Tuhan," nina. Ya. Banci denga ras ngasup denga akapndu ia ngataken, "Terpuji Tuhan." Bahkan dia punya pemahaman, "Kai pe si i bas aku genduari enda labo aku si mpunana. Semua hanya titipan Tuhan. Maka kalau itu pun harus pergi dariku, harus menghilang dari aku, tetap terpuji Tuhan," nina. 1 banding 1000 kuakap bage jelma, me bage. Tapi itu firman Tuhan dan kita diajak belajar dari situ. E makana kekelengen ni Tuhan, adi sinen ka kari bas invokasiota adi sidengkehken ndai, siogeken pertuata man banta, kai nina Petrus, ya, lebih baik menderita karena berbuat baik, jika hal itu dikehendaki Allah, daripada menderita karena berbuat jahat, nina. Jadi mirip-mirip kap kami bagi Ayub ndai me bage. Labo kapna dalih, lebih baik rasanya dia menderita kalau memang itu kehendak Tuhan. Ya, bukan dari si jahat. Labo dalih, tetap terpuji Tuhan, nina. Maka i bas kesempatan enda kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu Pasion si peduaken, ndai nina Pasion si peduaken gelar mingguna e mekap Invocavit, yang berasal dari bahasa aslinya invocare, yang artinya berserulah, memanggil. Dan ini diambil dari Mazmur 91 ayat 15. Adi bahasa Karona nina bagenda, "Bila ia berseru kepada-Ku, Ku-nya huruf besar, Aku, Aku-nya huruf besar berarti Tuhan, akan menjawab." Jadi invocatio adalah suatu pengharapan bahwa ketika kita berseru kepada Tuhan, maka Dia akan menjawab. Maka kekelengen ni Tuhan, bagi ning kami ndai adi Pasion si pertama diingatkan kita dengan realitas bahwa hidup ini adalah penderitaan. Maka Pasion yang kedua diajak kita ke mana tempat kita mengadu i bas kita menghadapi penderitaan dan kesusahan hidup itu. Dijelaskan ke mana alamatnya. Dan hari ini kita belajar dari tokoh yang lain di Alkitab yang sama-sama hebatnya, kan begitu ya. Adi minggu si lewat ning kami ndai Job, maka kali ini, hari ini kita belajar dari Daud. Dan tadi sama-sama kita membaca Mazmur 86 ayat 1 sampai 7. Kalau kita perhatikan, perikop ini berisi tentang doa pribadi Daud. Dan kita lihat tadi, kalau kita perhatikan dengan seksama, ini bukan doa ucapan syukur karena kemenangan yang dihadapinya. Ini bukan doa karena berkat-berkat yang melimpah yang sudah diterimanya. Tapi kekelengen ni Tuhan, kita bisa melihat doa ini lahir dari kesengsaraan, kelemahan, ya, yang dialami Daud pada saat itu. Maka, adi banci sibagi dua teksta enda, ya. Segelah enda banci jadi pelajaran yang dalam, membekas, bahkan jadi usihen man banta. Bagian pertama, kitab Mazmur enda adi sinin kari mulai ayat 1 sampai 4. Apa yang bisa kita pelajari jenda nari kekelengen ni Tuhan dari Daud yang pada saat itu mengalami kesusahan dan penderitaan? Dia berdoa, dia datang kepada Tuhan dengan kejujuran dan kerendahan hati. Ya. Ayat pertama nina ndai bagenda, "O Tuhan, begiken min pertotonku, aloi min aku, sabap aku musil janah medanggel kal aku." Kalau bahasa Indonesianya, "Sendengkanlah telingamu, ya Tuhan, jawablah, sebab sengsara dan miskin aku." Miskin i jenda labo hanya sebatas materi, ya, tapi miskin dalam artian lanai lit gegehna, lanai lit semangatna paksa si e. Ya, tempa-tempa enggo labuh kal ia. E makana ini adalah doa permohonan yang cukup sederhana tapi dalam kal me bage ia. Iakuina kerna keberadaanna paksa si e kekelengen ni Tuhan, dia lemah. Sekalipun dia seorang raja, ya, raja yang besar pada saat itu, sekalipun dia panglima besar, tiap perang menang, ya. Sekalipun dia pilihan Tuhan, tapi dia mengakui dia lemah dan dia buka doanya dengan itu. Ya. Dia buka dengan doanya dengan sebuah pengakuan, "Sebab aku sengsara dan miskin, musil aku janah medanggel kal aku, Tuhan," nina. E makana kekelengen ni Tuhan, bagian ini boleh menjadi penguatan bagi kita, bahwa setiap doa-doa yang kita panjatkan itu tidak perlu soal rangkaian katanya indah atau ncidahken bahwa paguh kal tempa kinitekenta bage me ia. Kadang-kadang kan seperti itu ya. Seolah-olah kalau kita doanya mengakui tentang kelemahan kita, mengakui tentang keterbatasan kita, tempa-tempa ntah labo aku erkiniteken e bage bas ukurta. Me bage? Ya. Kan berdoa menghadap ke Tuhan, ya harus kuatlah imanku. Jadi sering kita menyangkal luka kita. Sering kita menyangkal bahwa sangana mesera kal kita. Tempa-tempa, ya, ngasup kita ngalakenca, padahal lo kita ngasup. Itu motivator itu kan begitu ya. Kalau motivator itu kan begitu ya. Ketawari pe berpikir positif. Me bage adi motivator. Me bage nina lat man banta. Tapi adi Daud la bage nina, kitab Mazmur la bage nina, kalau memang susah, bilang susah. Kalau lagi sengsara, bilang sengsara. Kalau lagi lemah, akuken kam lemah, nina. Itu yang dilakukan oleh Daud, jujur ia. E makana, dengan kata lain, e pe jadi motivasi ka man banta, ula kita mbiar baba pertoton, bagelah ia. E me piga-piga waktu si lewat pernah ka si bahas me bage, aku padin tembak asangken suruh ertoto, nina ka deba. Perbantehna la lit je tembak me bage. Lit ka deba ngatakenca, padin aku mulih ku kuta, disuruh ndu aku ertoto genduari, nindu ka. Tapi hari ini kita disegarkan dan diterangi oleh firman Tuhan dengan pengalaman Daud. Tuhan tidak membutuhkan kata-kata yang indah, tidak membutuhkan bahwa seolah-olah kam kuat, ya, mampu. Dia hanya butuh kejujuran hati kita. Kai si paksana si hadapi kita, si inanami kita. Maka kai nina lit sekalak penulis, ya, teolog, gelarna Hannah More, nina bagenda, ya, doa bukan dinilai dari kefasihannya, melainkan dari kesungguhannya. Ingat ya, doa bukan dinilai dari kefasihannya, melainkan dari kesungguhannya. Bukan soal siapa yang mengucapkannya, melainkan kesungguhan jiwa yang memohonnya. E makana bicara la pe pandita maba pertoton paksa si e, adi tuhu-tuhulah dengan hati yang bersungguh-sungguh kam ertoto, surga tembus. Amin. Ya. Tembus surga labo perban pandita kel. Me bage, adi la pandita tumpang tangan man bangku la kuakap malem kel, e makana ula kam pertua ninta ka. Kam langit-langit gereja pe la tembus totondu nindu ka. Pandita min nindu ka. Tapi hari ini kita belajar, siapapun kita bisa berdoa, datang kepada Tuhan, bukan soal kefasihan, kecakapan kita berkata-kata soal doa itu, tapi bagaimana ketulusan hati kita menyampaikannya. Kitab Roma bilang apa? Bukan kamu yang berdoa, tapi Roh yang menuntun engkau berdoa, nina. E makana harapan kami, ya, impact-nya setelah Pasion si peduaken enda, pagi PJJ, pagi PA, lenga pe suruh pengurus PJJ, aku sekalenda doa syafaat ya, enggo tehndu ya, nindu me bage ya. Itu dong harapannya. Jangan cuma ngangguk-ngangguk aja sekarang kan gitu. Ih, pas kel, pas. Mantap kel nina pendeta enda nindu ka. Enca pagi suruh ertoto, ih, aku ula lebe nak we, ninta ka. Harapan kita impact-nya nggak begitu. Nanti ini hari Jumat atau hari Minggu, ada PA, ada PJJ, aku ya nindu mis. Amin. Iya. Enda si pemena kekelengen ni Tuhan. Kita datang dalam doa kita dengan segala kejujuran kita, kerendahan hati kita. E makana si peduaken banci siidah i bas ayat 5 seh 7. Ini penting bagi kita. Ketika kita sudah tahu alamatnya kepada siapa Tuhan kita, lalu apa yang harus pertama kita lakukan, jujur kita dengan keadaan kita. E makana si peduaken, berserulah dengan keyakinan akan Tuhan yang mendengar. Me e ka jadi PR mekatep bas kita, maka lit lalap kuan-kuan tukang arang. Ya, enggo bicara lit pe naik angkot ia, jujungna lalap arangna e. Ya. Bas mobil pe tetap jujungna arangna e. Erlatihna me bage. Kalau kita sudah berdoa, berseru, percayalah. Ya, Tuhan yang kita jumpai itu adalah Tuhan yang Maha Mendengar. E makana kai nina Daud jenda, ya, setelah dia menuangkan kegundahannya, keluhannya, kerentanannya, dia menuju, ya, bergerak menuju ke pengakuan iman. Nina ndai jenda, "Sebab mehuli kap Kam man kami dingen nggit ngalemi." Bahasa Indonesiana, "Sebab Engkau, ya Tuhan, baik dan suka mengampuni, berlimpah kasih setia bagi semua orang yang berseru kepada-Mu." Me hebat kel Daud enda. Percaya dia bahwa Tuhan yang sekarang itu ditujunya, sedang diendeskenna kai si jadi pergumulannya, adalah Tuhan yang baik. Tuhan yang berlimpah kasih, Maha Pengampun. E makana tenang ia kekelengen ni Tuhan. E makana payo tuhu, ketika kita berdoa, enda labo mirip bagi sulap ya. Simsalabim, mis bene kiniseran e. Tidak sama sekali. Enggo kita tutus ertoto, erpengendes ku Tuhan, tek kita man baNa, masalah bisa jadi belum selesai. Tapi ada yang sudah berubah pada saat itu, rasa kita. Ya. Pemahaman kita. Megegeh kita jadina. Kita jadi lebih kuat kekelengen Tuhan. Jadi betul memang doa tidak selamanya langsung mengubah keadaan kita, tapi selalu mengubah hati kita. Akhirnya kita semakin lebih kuat, lebih percaya kita, bahkan optimis kita, ras bicara lit pe si nggoda-nggoda ka ia, la kita ndabuh bage me ia. Perban tek kal kita, Tuhan itu mendengar. Sekalipun pada saat ini Dia belum menjawab doa kita, tapi Dia Allah yang mendengar. E makana kekelengen Tuhan i bas Minggu Pasion si peduaken enda, Invocavit, iajak kita, mari berseru, berdoa kepada Tuhan. Apapun masalah kehidupan kita. Ndai Paulus pe i bas ogen si pemena ipetangkasna enda. Efesus 6 ayat 14 sampai 20. Paulus mengibaratkan kehidupan kita ini seperti peperangan rohani, me bage? Ya, ada iblis yang berjaga-jaga setiap saat ini, si banci njerngam kita nina. E makana kalau Petrus bilang apa? Berjaga-jaga. Dan Paulus bilang apa? Di tengah-tengah peperangan rohani yang kita hadapi, kenakanlah senjata rohani. Ya. Kan tadi pertua kita baca, akap kami lengkap kal ndai si ikataken Paulus i jenda. Pakekenlah ketuhu-tuhun jadi bentingndu. Pakekenlah kinibujuren jadi baju besi guna erperang. Janah pakelah kerian ukurndu meritaken Berita Si Meriah kerna kemalemen ate jadi sepatundu. Ya. Paulus pakai perlengkapan-perlengkapan rohani itu dari hal-hal yang baik yang datangnya dari Tuhan. Tapi setelah Paulus menjelaskan itu semuanya, adi sende teksta, berulang-ulang Paulus ngatakenca, "Ertotolah, ertotolah, ertotolah," nina. Jadi bicara melala pe usahata, ya, jago siakap banta, kita baca Alkitab banyak, ya, baca firman Tuhan, ibadah la kurang, aktif dalam segala hal. Tapi kalau kurang relasi kita dengan Tuhan, la kita jumpa ras Tuhan, labo kita megegeh. Maka cek dan recheck kita. Ini berulang peseh kami. Kita si mekatep reh ku gereja enda, tuhulah kita enggo jumpa ras Tuhan? Ya. Atau hanya jumpa dengan pendeta yang khotbah, jumpa hanya dengan pertua diaken, jumpa ras bestita. Kan begitu kan? Sebab adi jumpa kita ras Tuhan, bagi Daud ndai lit perubahan dari hidupnya. Dari yang lemah menjadi kuat, dari yang mungkin tidak baik menjadi lebih baik. Me bage nge enda ya. Si gelgel mekatep ia rubati, adi enggo ras Tuhan ia enggo kurang-kurang, me bage. Si barenda Rambo ia gundari enggo rinto. Me bage. Adi enggo ras Tuhan. Kan begitu dia. Itu yang diharapkan firman Tuhan pada hari ini. Dan puji Tuhan, kekelengen Tuhan, i bas Minggu Pasion si peduaken enda, agak panjang dan lebar ya ibadah kita sekalenda. Kami saja genduari khotbah enggo jam 11. Puji Tuhan ninta. Hari ini yakin dan percaya kita malaikat di surga itu menari-nari dan bernyanyi. Amin. Reh ndai kekelengenta Bapa Perangin-angin mergana, kesaksian ia, rende ia. Ipertegasna khotbah sekalenda. Ula kita mbiar, dahi Tuhan, karena kita ini biji mata Tuhan. Amin. Ya. Tambah ka ndai semplak. Enggo kapndu luar biasa ka ende-enden pujin si pesehna man banta. Ula erpagi-pagi nina. Dahilah Tuhan, ertotolah. Dan yakin dan percayalah geluh enda bagi remang erpagi-pagi, nese adi la suari. Dalam artian labo gelgel. Mungkin saat ini kam sedang susah, betul kam sedang susah. Tapi kalau datang kepada Tuhan, bagi la suari, nese nge kerina kari e, me bage. Nese. Ras malem ateta, meriah ukurta. Ndai ras sisaksiken guru-guru KKR yang 10 tahun lebih setia melayani. La lit si 10, 41, 37, 18, 14, 13, kan gitu ya. Ini juga bukan soal perkara yang mudah ini, kan begitu. Kami 2,5 tahun denga mendampingi kam, ngarak-ngarak kam, guru KKR. E pe idah kami enggo melala kal perbebenndu, bage melah ia. Ya. Apalagi 40 tahun ini tadi, kan gitu ya. Kayak pertua kita yang 30 tahun lebih tadi. Lanai terturiken pasti. Adi aku sungkun, aku la kueteh kita pertua diaken. Jauh lebih sulit menjadi guru KAKR ketimbang pendeta dan pertua diaken. Kenapa? Kalau yang kita ajari, yang kita jumpai teman arih-arih kita, enggo seri ras kita. Ya. Enggo banci kita tukar pikiran. Tapi bayangkan dua di guru KAKR anak-anak dari 0 tahun. Kan begitu ya, sampai 14 tahun. Je ka masa-masa pubertas, kan gitu kan? Bukan tidak luar biasa ini. E makana bujur man bandu guru KAKR, semangat kam terus. Ya, kalau mungkin dinilai kai si ialokenndu i bas wari enda lewat piagam dan Alkitab mungkin tidak seberapa dibandingkan pelayananndu. Tapi yakinlah, Tuhan mencatat kam di buku-buku kehidupan. Ya, amin. Ya, maka semangat kam terus, ya. Jangan kurangi pelayananndu, ula kari perbat, "Ah, kan sudah dapat penghargaan, cap pagi malas kam." Lanai kam melayani, ula ka bage, tapi teruskan, kan gitu ya. Sebab nggak ada lagi nanti setelah ini penghargaan, ya udahlah, nindu ka kari. Udah dapat kok, nindu. Semangat terus, kerjasama dengan runggun, dengan orang tua. Ya, dan hari ini galih, ya, petandaken kami lebe galih enda si ialoken i bas wari enda. Kita terima menjadi bagian dari GBKP, khususnya kita Runggun Bogor Barat, sebelumna ia berada di Katolik. Ya, meriah ukurta, sikataken bujur man Tuhan. Sekalipun sama-sama Kristen, kan begitu kami bilang ya, sama-sama pengikut Kristus kita, tapi banyak hal-hal yang pasti nanti berbeda. Ya, banyak sekali. Dan itu juga tidak mudah. Bahkan itu juga bisa menjadi kesengsaraan nanti ke depannya, kan gitu ya, Galih ya. Menyesuaikan ini, kan begitu. Ditambah lagi, Galih enda asli ka kapndu kalak Jogja, me bage ka. E makana kari kapndu, adi nina, "Aku tek," nina kari, "Man Dibata," nina, bage ka kin logat kalak Jogja gitu ya kan, Galih ya? Kinikeken ninta, kinikeken nina. Kan gitu kejadiannya kan, Galih? Maklum-maklum kita bage maksud kami. Dan itu tidak mudah bagi dia pasti. Tapi, ya, kami semua bersukacita menyambut Galih di tempat ini, di rumah Tuhan. Selamat man Galih, dan harapan kami setialah. Seperti guru KAKR tadi kan, setia dia semua walaupun banyak kesusahannya. Kam pun begitu. Jadi jangan hari ini cuma kita jumpa kan gitu ya. Minggu depan jumpa lagi kita, minggu depannya jumpa lagi kita. Dalam artian mari bersama-sama. Ya, bersama-sama kita di GBKP, Runggun Bogor Barat ini khususnya. Belajar kita. Sebab siidah ndai, ya, Daud percaya sekali dia. Kalau dia mengandalkan Tuhan, berserah kepada Tuhan, semua akan baik adanya. Kalau minggu lalu kai nina, "Ketuahen me," nina. Adi bahasa Yunanina tendu kai ketuahen me? Makarios, nina. E ka kin, kami. Ya? E ka kin, makarios. Jadi ketika ada ungkapan, "Berbahagialah, berbahagialah," nindu, ise kam erturangku ras makarios, hati-hati bagelah ia. Sebab kam ngatakenca, "Makarios, makarios," nindu. Ya. Ras adi kita terjemahkan lagi lebih dalam makarios ini, ya. Jadi nina waktu Tuhan Jesus berkhotbah, ya, ini khotbah di bukit nina, lit paksa si pulau gelarna Hei Makarios. Pulau enda nina lengkap kai pe je. Semua orang di dalamnya bersukacita. Tumbuh-tumbuhan yang tumbuh pun membawa sukacita, kerian ukur, ya. Semuanya, tidak ada yang tidak. E makana reh Tuhan Jesus pada saat itu, Matius 5 adi sioge, nina makarios. Ngatakenca bahwa orang yang takut akan Tuhan, megenggeng i bas Tuhan, datang kepada Tuhan, akan menerima berkat, tidak hanya rohani, tapi juga jasmani. Amin. Makana Job, setia dia, andalkannya Tuhan. Kalau kita buka nanti di Ayub 42 ayat 10, ya. Tuntas dia setia, Tuhan balikkan berkat-berkat kepada dia dua kali lipat yang pernah dia terima, nina. E maka bas Tuhan pe lit nge berkat jasmani bage maksud kami. Maka setialah, andalkan Tuhan, ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ras kami ndengkehken kataNdu. I ja i bas wari enda iajakNdu kami tetap erlebuh ku Kam, ras tek kami pasti ialoiNdu. I tengah-tengah melalana perbeben kiniseran kami, Kam la pernah nadingken kami. Maka ajari kami bagi Daud, bagi Ayub, bagi Paulus, bagi Petrus, yang punya iman luar biasa, tangguh di dalam Tuhan, dalam segala kondisi. Segelah kai pe perkara-perkara si ihadapi kami paksa enda, bahkan di depan nanti, ajari kami datang ke Tuhan, berserah kepada Tuhan, jujur kepada Tuhan, dan tetap percaya akan kuasa Tuhan dalam kehidupan kami. Kam Tuhan si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras i bas kerina paksa, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sesiok-liamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari mari sidengkehken sada puji-pujin i bas guru-guru KKR. Terpuji Tuhan i bas persembahan puji-pujin i bas guru-guru KAKR. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahan pengataken bujurta man Tuhan, amplop si pertama. Ras Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahan pengataken bujurta, ibuat i bas Kitab Heber 13 ayat 5b. Nina man banta, "Ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam, sabap nina Dibata, 'Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi.'" Mari sipepulung persembahenta siendesken man Tuhan, alu kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 450. Mari kekelengen ni Tuhan si pebulat ukurta, ertoto kita guna persembahen, bage pe kerna pelayanan ras kegeluhenta. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur kataken kami, i bas kami enggo banci erkebaktin i bas wari enda, enggo ialoken kami kataNdu, malem ate kami, tambah-tambah gegeh kami. Tanda pengataken bujur kami, Tuhan, enggo ka ndai ibaba kami persembahen kami. Iendesken kami melalui gerejaNdu. Kam si masu-masusa, Tuhan, gelah pe persembahen enda banci berguna nandangi kerina pelayanan-pelayanan si iaturken kami, terlebih e mekap guna pebelang kinirajanNdu, guna pegegehi kerina kalak, termasuk si lenga nandai Kam. Bage pe Tuhan, Kam ka si masu-masu si tading i bas kami. Ajari kami make kenca sentudu ras peratenNdu. Ras mekuah ateNdu, tambah-tambahiNdulah rejeki kami. Arah pendahin bage pe kerina usaha ngawani perpulungenNdu. Gelah arah si enda pe Tuhan, tetap ia ngasup ngataken bujur man baNdu, mereken si terbaik man baNdu, ras iingetna si paling utama kegeluhenna jadi persembahenna man baNdu, Tuhan kami. Bapa, iendesken kami persembahen kami enda, rikut kerina kekelengen kami si enggo nehken persepuluhenna ntah pe pengataken bujurna. Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Malem kal ate kami, i ja kami tetap banci ndalanken kerinana alu mehuli tri tugas gereja. E maka itotoken kami pemena lebe kerna lingkungan gereja kami. Kam tetap si masu-masu kerina warga, ras bage pe si terkait, ya, pemerintah kami, gelah pe Tuhan banci tetap kehadiren kami maba kemalemen ate man ia kerinana. Bage pe lit sura-sura Tuhan, guna banci ngelitken tapak gereja si peduaken. Enda pe labo lit gegeh ras kengasupen kami, tapi tetap kami berjuang ras si paling utama tetap itotoken kami. Maka i bas waktuna kari Tuhan banci ilitken tapak gereja si peduaken enda. Rikut pe pasu-pasuNdu tim, baik i bas kami nari GBKP Runggun Bogor Barat, ras bage pe Runggun Bogor, gelah itambah-tambahiNdu pemetehna, segelah pe banci kerina iaturkenna alu mehuli. Bage pe Tuhan, bujur kataken kami, nandangi pelayanan si enggo iaturken i tengah-tengah gerejaNdu i bas sada minggu ke depan enda. Dahin-dahin koinonia, marturia, diakonia, kerina itotoken kami, banci berlangsung alu mehuli. Ras ajarindu kami kerinana Tuhan ikut ambil bagin, sebab si ilakoken kami enda e mekap tenah undangen i bas Kam nari. Bage pe malem ate kami, i bas minggu enda kari wari Sabtu tanggal 7, benana ilakoken doa pagi bas runggun kami enda. Maka tenah enda enggo seh man kami, ajarindu kami makeken waktu kami, ngaturken waktu kami, gelah banci ka radu ras kami ertoto lampas erpagi-pagi i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Bage pe Tuhan, dungkenca kami kari erkebaktin Minggu, anak-anakNdu sue ras aturan, perwakilan-perwakilan, e maka ilakoken kami musyawarah anggota sidi runggun. Maka harapan kami kai si enggo ipersiapken, baik i bas majelis nari, rikut kerina kategori ras bage pe PJJ, kari banci imusyawarahken kami bersama. Hal-hal si perlu ipekena kami pe, banci ka kari ipekena kami i bas perkuah ate Tuhan. Bage pe minggu si reh enda kari Tuhan, berkat ka me Mamre kami ngikuti KPI i Malang. Enda pe itotoken kami kerina persiapen segelah pe kari Tuhan, kerina Mamre kami sehat mejuah-juah, berengkat alu mehuli, ras kerina kegiatan-kegiatan terikutina, lit ka kari bagin-bagin si ambil bagian Mamre kami, Kam ka si masu-masusa, maka kehadiran Mamre Runggun Bogor Barat tetap jadi pasu-pasu man kerina Mamre si lit i bas klasis kami enda. Maka mulih ka kari rombongan alu sehat mejuah-juah jumpa ras kami kerinana. Bage pe panitia Paskah tetap itotoken kami, i bas ngaturken kerina acara sampai nanti bulan April. Gelah Kam ka si masu-masusa, gelah Kam si mereken ia pemeteh, gelah tuhu-tuhu Bapa banci ibabaina kami masuk dalam minggu-minggu sengsara Tuhan Jesus sampai nanti di hari Paskah. Kai si enggo ibagiken selama kami ngelakoken minggu-minggu Pasion enda, mari Tuhan ajarindu kami setia ikut ngelakokenca, arah enda pe kerinana igejapken kami uga kin minggu-minggu sengsara Tuhan Jesus. Ras bage pe Tuhan ngataken bujur kami nandangi guru KKR si enggo setia melayani 10 bahkan lebih. i bas gereja kami enda. Ertoto kami nandangi ia kerinana, tetap sehat mejuah-juah, Kam si mencukupken kerina kebutuhenna, Kam si masu-masu toto pengharapenna, dan harapan kami tetap luar biasa dalam pelayanan yang dilakukan. Bage pe kerina kami pelayan, baik kami pandita, baik bage pe pandita emeritus kami, pertua diaken, pertua diaken emeritus kami, guru-guru KKR kerinana, pengurus-pengurus si lit i tengah-tengah gerejandu, baik kategorial, PJJ, panitia-panitia, pemusik, song leader, tim multimedia, kerina Tuhan, admin kami, koster kami, kerina itotoken kami, Kam si masu-masu kegeluhenna, tambah-tambahindu kepentarenna, gelah pe tetap ilakokenna si benar, si mehuli, melayani kerina perpulungenndu, mabai kerina perpulungenndu jumpa ras Kam, Tuhan kami. Bage pe Tuhan, itotoken kami, nandangi kentisik nari pe ilakoken kami, aloken nandangi kekelengen kami, anakndu Galih. Enda pe Kam si hadir, gelah kerina kari erdalan alu mehuli. Tambah si e pe erpengarapen kami, gelah pe setia ia, tutus ia, i bas ia enggo ngaloken tanda i bas Kam nari, banci masuk bagin i bas ngawan ni GBKP, khususna bas Bogor Barat enda. Harapan kami ini bukan soal formalitas atau administratif biasa, tapi tuhu-tuhu Bapa enda pengakuan iman yang luar biasa. Maka harapan kami bersama kami, Tuhan, ajarindu ka kami perpulungen guna merangkul kekelengen kami enda, jadi teman man bana, ramah man bana, gelah iidahna ka kuasandu keleng atendu arah GBKP si malem enda. Bage pe Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina ngawan ni perpulungenndu, sehat mejuah-juah i bas ndalani kegeluhen, gelah pe tetap paguh ia, tetap si mehuli idalankenna. Kune paksa enda lit perbeben, mekuah atendu, Kam tetap si erkuasa nandangi kerina kekelengen kami enda, mulaiken i bas anak-anak kami KKR, Permata kami, Saitun kami, Moria, Mamre, Tuhan si masu-masusa, bage pe kerina kekelengen kami jabu-jabu si la kuh pe tetap itotoken kami, tetap megegeh ia. Ras khusus nandangi kekelengen kami, kerna kesehatenna, enda pe itotoken kami, baik pandita kami, Pendeta M.K. Sembiring, Karo Giani, Nande Elisabet, Nande Hagaina, Nande Morina, Iting Bapa Sera, Bapa Ivan Setepu, Bapa Ian Depari, Iting Uda Samuel, bahkan tah lit denga si la belasken kami, Tuhan mengetahui kondisi mereka. Mekuah atendu Bapa, Kam si mereken gegeh man bana, gelah ngasup ia berdamai dengan situasi kondisina, bahkan tetap ia ngasup ngataken bujur man Tuhan, Kam Juru Selamat kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi piga-piga kekelengen kami si bertambah umurna i bas periode minggu enda, baik secara ketubuhen bage pe perjabun. Lit kekelengen kami Ekin Bangun, bage pe pandita kami Pendeta M.K. Sembiring, Antonius Rian Bukit, Valeri Beru Tarigan, Giovan Dinata Sembiring, Nande Michael Tarigan, Rael Ferdinanta Sinulingga, ras bage pe Gana Tarigan. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami enda tambah umurna, tambah kinitekenna man bandu, tambah gegehna bas Kam nari, ipasu-pasundu gelah pe ia tetap jadi pasu-pasu. Bage pe keluarga-keluarga, keluarga Bapa Kesia Ginting, keluarga Bapa Wulan Ginting, keluarga Siloh Barus, enda pe malem kal ate kami panjang perjabunna, tetap sikeleng-kelengen, gelah pe tetap ia jadi keluarga si sempabu, jadi usihen ka man kalak si deban. Bagenda Tuhan si jadi syafaat kami, melala denga ate kami ipindoken kami man bandu, bangsa ras negara kami pasu-pasundu, kerina kami anak-anakndu, ampunindu kami bas salah dosa kami, ertoto kami i bas gelar Jesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bas gelar Tuhan Jesus Kristus, semepaksana kita bengket ku bas liturgi, kalak si nialoken i bas gereja-gereja si deban nari, i darat gereja-gereja Protestan. Maka man bandu, Galih, ras keluarga iundang kami kam ku lebe enda. Bengket kita kekelengen ni Tuhan ku bas liturgita. O kam senina ras turang kerina, I jenda tedis senina ras turangta si reh i bas gereja si deban nari, si enggo erlajar rikutken Pustaka Si Badia. Sendah enda me paksana sialoken ia jadi ngawan i bas gerejata, dingen alu e pe iatanken ia lako mengketi lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. O kam senina ras turang si nialoken, genduari tedis kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakuken kam kinitekenndu, lako jadi ngawan i bas gerejanta GBKP. Gejaplah maka kerina enda jadi arah perkuah ate Dibata, si isehken arah Kesah Si Badia ras KataNa, maka kam tek si tuhu-tuhu. Dage, o senina ras turang kerina i bas Tuhan Jesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata si nisehken kami man bandu, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras bumi. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh pidur si nguda-nguda nari si so kelina, tergelar si Maria, si ngena nami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Rusur ku doni kematen, peteluwariken, bengkit i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perpulunna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si nari. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, pengidaken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka, aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungenndu enda. Si pemena. Tek kam man Dibata si sada, Bapa janah AnakNa Jesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Si peduaken. Tek nge kam, rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Jesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah maka arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap? Si peteluken. Erpadan kam maka kidekah geluhndu, nggit kam ngelawan dosa, jenari megiken ras ngikutken Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, baik padan si ndekah bage pe padan si mbaru? Ras si peempatken. Erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegehndu, pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda, sabap i bas gereja enda, GBKP enda, kita ngawan. Gelah erbelangna ras reh ulina Kerajaan Dibata dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Si Fransiskus Saverius Galih Cahyo Dewanto, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Jesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Maka man bandu, runggun gereja. Terpuji Tuhan kekelengen kami kerinana, enggo sialoken kekelengenta galih jadi ngawan i GBKP, e makana sipuji Tuhan sambil kari sipepulung persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 307 bait si pemena. Sinehken persembahen kari pertama sialoken ras keluarga, makana kari ikuti kam kerina perpulungen bagi biasana ku lebe itaruhken persembahenta. Mari sekali nari ertoto kita guna kekelengenta si enggo ialoken bage pe persembahenta ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, sebab i bas wari enda enggo ka tambah anggota i bas gereja GBKP, khususna i bas kami Runggun Bogor Barat. E me kap kekelengen kami, Fransiskus Saverius Galih Cahyo Dewanto. Maka harapan kami, Tuhan, i bas ia enggo ialoken enda, tutus atena, ras-ras kami erlajar kerna Kata Dibata i tengah-tengah gerejandu enda. Maka Kam si erkuasa nandangi ia, i bas ia menyesuaikan diri, baik i bas pengajaren, terlebih pe bas bahasa. Enda pe tek kal kami, Tuhan, imampukenndu ia. Maka kai pe si jadi sura-sura ke depan hari pe tetap itotoken kami, tetap berhasil, tetap jadi pasu-pasu ia, tetap ipermuliakenna Kam, Tuhan Dibata kami. Kekelengen kami, keluarga Bapa Dedi Surbakti, si enggo ikut mendampingi, jadi bapa, jadi nande, nandangi kekelengen kami enda pe, Kam ka si masu-masusa, sehat, tetap mejuah-juah, meriah ukurna, tetap banci ikelengina galih enda bagi uga ia engkelengi anakna jine. Maka Tuhan, Kam si masu-masu kerina kami, rikut persembahan si enggo ipepulung kami, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Genduari mari sidengkehken sada persembahan pujin i bas Mamre Runggun nari. Terpuji Tuhan, arah ende-enden i bas Mamre nari sitotoken gelah enda pe jadi puji-pujin kari i bas acara KPI Mamre. Genduari kekelengen ni Tuhan, mari radu ras tedis kita. Sope denga situtup kebaktin Pasion si peduaken enda, mari sibelasken perpadanenta man Dibata. Dibata ngaloi anak-anakNa si erlebuh man baNa, janah isampatiNa pe. Mari sipeteguhi perpadanenta arah ende-enden GBKP nomor 92 bait 1 ras si peduaken. Mari ertoto kita bagi si niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah kam. Jadilah saksi si encidahken maka enggo ibegiken Tuhan sorandu erlebuh man baNa. Guna jadi pergegeh man bandu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata engkawali kam gelah ola celus, si maba kam ngadap ku adep-adepenNa si mulia, alu dem keriahen ras la erpandangen. Dibata si ngkelini kam arah Jesus Kristus Tuhanta, si akuilah kemulianNa, kedolatenNa, kuasaNa, ras pemerentahenNa nai-nai nari, genduari seh rasa lalap. Amin.